Dawtmi nulepa unau hna, The Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tedim ah COVID-19 zawtnak ngei minung pasarih an hmuh chap hna. Atu lio Tedim peng ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 44 an um. Tedim ah COVID-19 zawtnak ngeimi minung pasarih cu 2021 January ni ruk ah hmuhchap an si i atu lio Tedim peng ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 44 an um tiah kan theih. Chin ramkulh Tedim sii-inn ah aa thlopbulmi COVID-19 mizaw minung pasarih an i chep ṭhan tiah Tedim sii-inn thlopbulnak lei ṭuanvo ngeitu sinin kan theih. Zawtnak hmuhmi hna hi kum 60 le kum nga pa pahnih, kum 60 le kum kua nu, kum 30 le kum kua nu, kum 20 le kum sarih nu, kum 17 nu, kum ruk pa hna an si tiah kan theih. Hi zawtnak a ngeimi hna hi Tedim Basic Education High School Number 1 sianginn ah facility quarantine chiahmi an si i swab cu RDT in check an si tikah zawtnak hmuh an si. Atu lio Tedim sii-inn ah zawtnak ngei minung 22 an um. Tedim peng Tuithang khua ah COVID-19 zawtnak ngei minung 22 an um ve tiah Minister Pu Pau Min Thang sin in kan theih. Tedim khua ah zawtnak ngei hmuhchap a simi hna hi minung 22 an um. Cun Tedim peng Tuithang khua ah zawtnak a ngeimi minung 22 an um ve tiah The Hakha Times ah a chim. Tedim peng chung lawngah COVID-19 zawtnak a ngeimi hi an dihlak ah minung 44 an um. Tuithang khua zong Chin ramkulh ngandamnak zung nih January ni kua tiang lockdown an chiah. Cun Minister Pu Pau Lun Min Thang zong Tuithang khua ah a va kal i Chin ramkulh cozah bawmhnak facang, sii-ai le a dangdang zong bawmhnak a va pek hna tiah kan theih. Chin miphun aiawh Chinland FC nih MNL 1 ah lentecelhnak nawl an hmuh. Chin miphun aiawhtu Chinland FC nih Myanmar National League 1 ah lentecelhnak nawl an hmuh cang tiah January ni sarih ah khan kan theih. Thonghnih kum 21 January ni ruk ah khan online in MNL ṭuanvo ngeitu hna meeting kan tuah. MNL 1 ah club pahra le MNL 2 ah club pariat i celh ding in biachahnak kan ngei. Cu ahcun kanmah Chinland FC zong MNL 1 ah i celh khawhnak nawl kan hmuh ve tiah MNL Executive Member le Chinland FC President NC Thawng Tha Thang nih Hakha Times ah a chim. Thonghnih kum 20 pumpululh khua ti lio ah Magway FC le Soldan Myanmar FC cu an chuak. Cun Chin United FC zong an i ngol ṭhiamṭhiam i Chin miphun aiawh in ngeihmi FC cu Chinland FC lawng an tang i atu hi Chinland FC cu hawi hmai ah an dir lio a si tiah kan theih. Tukum thonghnih kum 21 kum ahhin kanmah committee nih kan ceih ning ahcun atu lio champion a simi Shan United FC, Hantawati FC, Ayawati FC, Yangon United FC, Yatanabung FC, Rakhine FC, Sagaing FC, Zaanglaklei, Chinland FC le Myawaddy FC hna cu thonghnih kum 21 April thla in September thla tiang pumpululh chuihnak kan ngei lai. Amah belte COVID-19 sining zoh bu in kan tuah lai tiah NC Thawng Tha Thang nih a chimchap. Atu lio vawleipi a cul i Chinram zong ah a phanmi COVID-19 ruangah MNL cu ngol chung a si. Hi lio ah Chinland FC nih Chinland Thawng Palawa timi tlangtar in Palawa ralzaam hna sinah a vuili tiang tangka fang in siseh, facang le thilpuan in siseh bawmhnak a pek cang tiah kan theih. Ni Hlawn Sung ka si. Kalay Lai Khrihfabu cheukhat nih budget an i tinhmi an hmu hna lo. Kalay Lai Khrihfabu cheukhat nih kum khat caah an i tinhmi budget an hmu hna lo tiah January ni ruk ah Khrihfabu cheukhat sinin kan theih. Falam holh a hmangmi lakah bu ngan pakhat a simi Al Bethel Baptist Church Pastor nih thonghnih kum 20 kum caah hin budget sing thong 20 leng chungah Sing 174 leng kan hmuh khawh. COVID-19 ruangah hin a si ko. Kan i pum khawh lo pinah rianṭuantu ding an um lo caah a si. Kan bu ah chungkhar 252 kan um. Pastor hna nih thlakhat ah tingthum an ngah tiah The Hakha Times ah a chim. Hakha holh a hmangmi lakah bu ngan pakhat a simi Salem Baptist Church bu cu budget sing 15,000 leng an i tinh nain sing 135 lawng an hmuh khawh tiah kan theih. Sanmyo Believer Church Pastor pakhat nih kannih cu tinhmi kan tuah lo. Church Pastor nih hin thlakhat ah tingthum cun District Chairman nih thlakhat ah tingli le thongkul an hlawh hna. Cun. Thawhlawm hi a zat cio lengmang cunglei ah pek a si tiah The Hakha Times ah a chim. Wesleyan Church nih cun timhmi budget kan ngei ve lo. Myanmar ram ah hin Khrihfabu 43 kan si i kan lu bik Headquarter Office Superintendent ah hin thlakhat ah tingli a hlawh. Cun pastor dihlak thlahlawh aa khat dih. Singthum cio an hlawh. Thawhlawm zat cio headquarter office sinah chiah a si. COVID-19 ruangah pumh khawh lo a si caah thawhlawm zong a zor kho tiah The Hakha Times ah a chim. COVID-19 ruangah Khrihfabu tam deuh zong timhmi budget an hmu hna lo tiah kan theih. CHRO nih zungthiam rian cawnpiaknak a peh ṭhan lai. Chin Human Rights Organization nih Toilet Project tang i a tuahmi zungthiam rian cawnpiaknak cu pengkip ah a pehzulh ṭhan lai tiah January ni 6 ah kan theih. COVID-19 ruangah nikum i kan i tinhning bantuk in kan kal kho lo nain kan tlinh lomi kha tukum 2021 June thla hlan ah lim ding in kan i tim. COVID-19 a dih rih lo nain minung tlawm deuh tete in le COVID-19 runvennak tuahchih in kan pehzulh ko lai. Chin ramkulh pengkua ah kan tuah i a cheu ahcun COVID-19 rai a tlun ning a fah deuh caah ralring ngai in kan cawlcang. Asinain a cawngmi hna nih COVID-19 a dih tikah an cawnmi thiamnak in rian an tuah i pawcawmnak an kawl khawh nakhnga kan saduhthah a si tiah CHRO in Deputy Project Manager Sang Uk Lian nih Dhaka Times ah a chim. Hi bantuk rian cawnpiaknak hi LIFT nih tangka in a bawmh i IOM le pengkip ummi bu hna he tawlrelṭimi a si i 2017 in 2019 kum tiangah minung 1000 renglo an cawnpiak cang hna i 2019 in 2021 kum chungah hin minung 750 cawnpiak ding an i timhmi a si. Kan cawnpiakmi hna hi kan si khawh tawk in cawnpiaknak a dih hnu zongah pehzulh in kan i pehtlaih hna. A ruang cu rianṭuan dih hna sehlaw rian a ṭuan rih lomi an si ahcun zeitindah rian kan kawlpiak khawh hna lai i kan bawmhchanh khawh hna lai timi kha kan tuah rih dingmi a si tiah Sang Uk Lian nih a chimchap. Atu lio hin Sami i a ummi ramchung ralzaam hna zong zeimawzat rian thiam cawnpiaknak an pek lio hna a si. Chin ramkulh pengkua ah nubu le minobu he rian an ṭuanṭi i pengkip um zong zung cio ah hlathlai khawh a si tiah kan theih. Tutan Hakha Times Laiholh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Teinak a si.